A photo e kenye doma chamber of telecommunication a photo ken ashibe a dheje shiebe. Enya ike e dule kuda tsiamawu ŋutumi yi ken ye asanti rydzi naa tsia ma ne npp dunyaheha ɖe eƒe dɔwɔƒe yi ke ko nye sikakudɔwɔƒe aŋtsi be yamakpɔe be wo sika kum le madzemadze dziwaa aƒetɔ keen asibɛn bɛ nyateƒeaɖe ke melemeo ke le eƒe nyanua edze dzesie be eƒe yi neva yi mea wɔna amadamedze aɖe dogo yi ke wo kpee ede dzesie be edɔwɔƒe ya yi ken nye tsiamawu ŋutumi ƒe sikakudɔwɔƒea yi hã eƒo eɖok ale ɛna ɛna le maɛsane le ɛna ɛna tuntum le maɛsane tɔn tɔn le maɛsane tɔn yi me tɔn tɔn yi ke wole madzemadze dzitra ɖi tɔ ya me ke nyadzɔdzɔa ke hã eɖi ɖe go be efo yi neva yi yame yi dumevi yiwo ke ko ne le kawubrin nuto me kple eblu nuto yi ke ko ko woku na sika lɛ a wokpe aʋa kple maɖewo yiwo ke omenya fi yi ke tututu wotso wo voa numekuku wo va eɖi fia be wonye ame aɖewo yiwo ke netso akontan mayoní f� wia ku sika le sami boi community river yike nenye etɔsisi aɖe le ŋutoa mea wia ku sika le nene ŋu ƒe etɔsisi a dzi ye wee be nɔvi yiwo kene le sami boi community mea wo kpe edre kple wo be yamua lɔ yike agblẽ yiwo ƒe etsinonoawo le nɔvi yiwo ke ne le samebɔɛ ŋutɔ ame ƒe nyɛŋua o gblɛɛ be tanu river yi ke ne le yiwo gbɔa zigeɖeaa maɖewo va ne yi ke va kuna sika le me le yiwo ƒe manyamanyama hetsɔɔ nɔ etsia gblɛm me ta yewɔe be yiwo kpɛ aɣa kplɛ alo yiwo kpɛ dzre kplɛ nene ƒe ameyawo ta ne nye be dukplɔla dogofia ŋu gbɔgblɔm be yekpo eko be tsamayi ŋutumi ƒe sikakudoƒ ekpɔtsɔtsɔ alo efɔ bɔbɔ aɖeke mele wo ŋu o woƒe dɔ wɔm le Ghana dziɖuɖua ƒe ese kple ɖoɖo nua ke yɛ mekpui be edze o elabe yiwo dumevi geɖewo yiwo lia nyateƒe alo ɖaseɖiɖi aɖewo le yiwo si yi ke yiwo te ŋu ahe ɖe go eyi ke fia be amewo tso akɔnta mainin kampeni ya meyi ke wo hã wo gome kpɔm le sikakuku ɖe madzemadze dzi ya nu kele nenem ƒe enya ya dzi kea dudɔla yike ne kpɔna mia ƒe dzɔdzɔme ŋuti dzɔdzɔme nuwo kple anyigba nyawo dzi ee bubutɔ abu samuel john dzinapɔ edogoi ke enɔ gbɔgblɔmoo be awo dukplɔla ƒe enya yike wo gblɔɔ dokova dzedzeme abe dumeviwo dafula tse wome se enya gɔme na dukplɔla nana do samuel abu dzinapɔ de dzesi ebe enya yike gblɔɔdukplɔla lɛkpi ɖe koa eŋu ƒom kukum ɖe akunta mining company ƒe nɔnɔme le fiafia ke boŋua menya o yiwo katã yi ke edzɔ le kampeni alo edɔwɔƒe ya metsã va yi o ta ehia be dumeviwo na ase egɔme be na nyɛ be nu xoxo aɖewo dzɔ le akunta mainin kampeni alo edɔwɔƒe ya metsã va yi hã menyahe ma gblɔm dzukplɔla nana ado daŋkɔ ekufu ado le le yi me ke wonɔ egbe de asi tɔhe ɛnam le koforidoa ŋutoa me etsɔm ke le samol abudzinapɔ ƒe nyaŋuakea egbli hã be dzukplɔla ŋtɔ ekpe be sikakuku menya o yi ke. Dukɔdzi dem o ta yina ye ŋtɔ, etso kplikpa be yea avɔ va yi ke aɖe nɔvi yiwo ke sika kum a, yea ahe wo ɖe go yi ke woa hewo ɖe ese gbɔ, ta dukplɔ la me ate ŋu azi ŋu kpi yi ke nenye be ame aɖewo le akontamainin kampeni ya me yi ke wo sika kum hanyigba wo gblẽm a, wò a anɔ wota lɔm o, tɔ, keboŋu a nɔnɔme yike me dɔwɔƒea le fia efiafia be ɖaseɖigba le wo si alo woɖe mɔ be woaku si ke avɔ nenye be waku si ke hã womegblena anyigbawoa igblɔm dukplɔla nana do le ke bo menye nu yiwo ke nenem ƒe akontamaini kampeni ya ewɔ tsa alo nu yiwo ke emewo to tsa eva eyi o.